Ang pulong ay standard na musika at nagpasabot sa mga bantog o walay pagkahanaw nga mga awit nga dunay hapsay ug malinawon nga ritmo. Kasagaran kini ginasulat sa mga kompositor sama nila Irving Berlin ug Cole Porter. Frank Sinatra nga nalihan nga Blue Eyes og The Voice nga misikat sa mga kanta mga My Way og Strangers in the Night. Nat King Cole usa ka Amerikanong mang-awit nga adunay mahumok og malinawon nga tingog. Ang iyang mga bantog nga kanya mao ang Unforgettable, Mona Lisa og Toyong. Matt Monro usa ka English nga mang-awit nga misikat sa mga kanta nga Portrait of My Love, Born Free og Walk Away. Ubang mga sikat nga mang-awit sa standard nga musika mao sila Perry Como, Bing Crosby, Andy Williams, Sammy Davis, Dr. Doris Day, Patti Page, Barbara Streisand og Paul Anka. There could never be a portrait of my love, for nobody could paint a dream. You will never see a portrait of my love,